comment. Vola ga mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, tuvana sobu e lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vinaka, ena voqa ni Domo i Tale i Soko i Wasa, sa kauta mai kina qo na gauna ni sa veimama vei kedaru na 4 na kaloko. Veimama na 4, ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ikarua ni siga ni vula o Okosita, ni sa kidavaki na sema tiko mai qo ena platform e rua, na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Ena noda veinanumi ena sere ena VTFM Suru na Belo. Kevaka iko vinakata me na cavuti yani na yacamudou ni dau nanumi ena sere ena yakavi nikua, vola ga mai vaqo na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca, tuvana sobu me ra nanumi yani ena sere. Iko na imatai ni ka mo na cakava, sema tiko ena dua vei rau na platform qo, VTFM Facebook Live se na VTFM YouTube channel. Eda sa live tu kina ena gauna qo. Sema tiko ga mai kina ni ko sa curu rawa mai loma, vola sara na nomu kerekere ena comments i ra. Au na rawa ni na qai wilika lesu yani na yacamudou mo dou nanumi ena sere. Na VTFM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Roko Vio Qalica, Ova, drau bula vinaka ena loma ni taxi na LT 7630, ena veiqaravi tiko ena loma ni koro turaga levu e Suva. Bula vinaka Tina i Sofa, bula vinaka Tamaika, qo ga vakarau suka tiko na job ena Miot Pacific Medical Clinic ena M Street e Suva. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni valenibula qori. Bula vinaka tale ga Meli na Yaca Levu. Sema sara tu mai, warai ni dau calata o Meli na Yaca Levu na veinanumi ena sere ena veiyakavi kece sara mai Brisbane. Bula vinaka Meli na Yaca Levu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Au na vakabula tale tu ga yani vei Una M Tuvusika. Bula vinaka, vinaka vakalevu Arna Yadra, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena VTFM Facebook Live. Vo e 23 na miniti me 5 na kaloko na aua ni veinanumi ena sere ena VTFM Suru na Belo kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Raica, ena rawarawa vei au na noqu na wilika lesu yani na yacamudou, nomudou kerekere, iko vola ga mai vaqo e cake. Yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, qai vola sobu e lima na yaca. Kua tale ni o vola tiko mai, keitou kerea na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi kina. Iko vakabalavutaka tale na nomu volavola. Ka na vakadredretaka vei au noqu na wiliwili lesu yani. Yaca ga ni vanua iko sarasara tiko mai kina, lima na yaca. Isa, sa yakavi tu ni siga Vakaraubuka qo. Levu era dau tukuna, thank God it's Friday. Sa da vakanamata yani kina dua na mua ni macawa. Da na vakacegu kina na cakacaka, da na tu ga vata kina na noda vuvale mai vale. Dau ka marautaki ni sa dau yacovi na siga Vakaraubuka ni cava kina e dua na macawa ni cakacaka. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Tina Isofa, ratou dau veiqaravi tiko qo, o Doctor George, o Mansi vata kei Nasisi Teri. Bula vinaka Leps, Leka Naidumu. Veivotai tiko ga yani o Leps na igolegole lesu tiko ki vale, vata ga kina vei Rai, bula vinaka Rai Tabua, sema tiko qo mai na Naciri Settlement. Bula vinaka Kolonio Rokovereni, Elenoa Mosese, vata kei Diana, vata kei Mary. Bula vinaka tale ga Vatu Rusu Boy. Me qai nanumi mada na sere qori o Buna, o Lavo, o Knox ga qo, ena Field 28 mai Ba. Bula vinaka Esi Nabao, cola vinaka tavale Mike, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Seni Kuraciri. Bula vinaka Mike, keitou kerea tiko na sere ka tarava na keitou qai bau nanumi kina vei ira na gonevuli se qai suka, qo e Bula Vou, Bula Vou Settlement mai Labasa, me votai tale ga na sere qori vei iratou na soso yaqona tiko qo e Nasaqa, vei Vilisi kei Lusi, qo ga o Siana e Bula Vou Settlement mai Labasa. Bula vinaka Taju, bula Ova, me qai nanumi mada o Seru, Tui Dravutu, o Alo, o Joeli, o Esa, o Sike, e Sydney ga qo. Bula vinaka Mosese Tamaniceva, bula vinaka mataqali, keitou qai kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai nanumi sara tu mai kina qo ina Umina Beach, mai Central Coast, NSW, mai Sydney, mai Australia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Ka nuitaki ni makare sese tiko yani na irairai ni video qo, na vanua cava ga iko sarasara tu mai kina, se mai tiko tiko na kaukauwa vaka internet ena Viti FM, Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Kobau na yanuyanu. Ni sa bula vinaka na wekaqu, ni vakarorogo tiko mai na yanuyanu turaga mai Bau. Vinaka, e so na nomu friends era dau rogo italanoataka tu ga. Ei, na Viti FM Facebook Live. Ei, na Viti FM YouTube channel. Na veiyakavi keimami dau veinanumi ena sere. Keimami send-taka ga ni neimami, na yaca i keimami na Viti FM Facebook Live. Sa mai na yaca i keimami ni keimami kere sere. Live sara tu ga na veinanumi. Iko na ka ga mo na cakava, share-taka vua na video qo me rawa ni raica sara ga o koya e matana. Share-taka vua na video me rawa ni kakua ni dau calata ena veiyakavi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka, veimama na 4 kei na 5. Na Viti FM, Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka, qori na voqa ni domo i Elena Baravilala, mai vakavoutaka na ilagalaga ni sere na Kobau na Yanuyanu vata kei na kena ivakatagi Me Ganita na gauna oqo. Sa vo vei keda e 17 na miniti me 5 na kaloko, oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Na nomuni nanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo, ena qai lesuvi iko tale mai. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh Cake Mix comes with simple step-by-step instructions and is pre-packed with all you need for baking. And now there's 10% extra packed into Baker's Fresh rich chocolate, luscious lemon, moist vanilla, and chocolate lava cake mix packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. E marautaka na Fiji Link me semati iko ena veisiga ki Savusavu. Vuka ena vakacegu ena 1 na aua. Yacova ni 6 na vuka ena dua na siga mai Suva ki Savusavu, ka yadua na gauna ni vuka e veisiga mai Nadi. Sikova na nodratou website me baleta na ituvatuva ni vuka. Fiji Link, ena semati iko ki na 11 na vanua e Viti. Sikova sara na fijilink.com. Vinaka, na draki ena koroturaga e Suva, totoka vakaoti na irairai ni draki. Total Energies prepaid club card. Kakarakarawa vinaka tu na irairai ni vamalagi. Draki vinaka sara tu ga ena koroturaga levu e Suva. Kau vakabauta ni draki tale ga qo e Suva e tarai keda kece tu e Viti. Ena draki vinaka, ia, via vakilai toka ga vakalailai na batabata. Qiri ena tabana ni Total Energies Club Card ena 3229263 se 9984237. E tiko na veika e lavaki. Siko ena totalenergies.com.fj ena kena itukutuku matata. So creamy in every bite. Simply delicious Punjas cream biscuits. Eight different flavors, whichever you like. Oh, so creamy in every bite. Chocolate, strawberry, lemon, and lime. Orange and vanilla for a real good time. Tropical and the yummy caramel mocha. Simply delicious Punjas cream biscuits. So creamy in every bite. Simply delicious Punjas. Ni ka vakuri tale tiko na nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Taju, bula Ova, o me qai nanumi tiko na sere qori o Seru Tui Dravutu, o Alo Joeli, o Esau Sike, keitou sema sara tiko yani qo ena city levu o Sydney, Australia. Bula vinaka Moses, se tama ni ceva, bula vinaka mataqali, qo ga ena Umina Beach, Central Coast, NSW Sydney, Vatilia i Bai, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina o Lekima, o Manasa, o Navi, ena loma ni basi ni Nasese Bus, qo ga o Baxman. Vinaka vakalevu Baxman, vinaka vakalevu na sema tiko mai Vatilia i Bai, ena loma ni basi ni Nasese Bus ena yakavi edai. Junior Luke, kerea tiko ga na sere ka tarava me qai nanumi kina vei keirau o Suliasi kei Luke, qo ga e Soqulu mai Taveuni. Bula vinaka Mere Buna, bula vinaka naita, na nomuni sere me qai vakaraitaka toka ga mai qori vei keitou kece sara na lewe ni koro ena Magumagua mai Serua, ka vakabibi vei rau na veitinani vou, e Vatudavutu. Veinanumi tiko ga yani qori, qo ga e Vuci Road e Nausori. O Bulou, o Anasa, o Luisa, o Tupou vata kei Moave. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Bula vinaka Amalani Mate, me rau qai nanumi tiko na sere ka tarava qori na kalasi ni 70s ni vuli oti mai na Namara District School. Bula vinaka Peni Tukuca, ni bula vinaka turaga naita, qo ga e Kaukimoce, o Raikoti, me qai nanumi tiko na sere qori o Kaukimoce, o Raikoti, o Bogi Tini, o Vunibola, o Ragigia, ena ceva kei Ijipita, na dela ni veinuku e Saineai, ni sa yadra vinaka mai na noda mai Viti, mataka lailai tu beka na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Ia vei keimami e Viti sa voleka na 5. Vo e 13 na miniti me 5 na kaloko, na aua ni veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Nomuni itokani qo Mike Radua. Oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you must just spend a What is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? Baby, darling. Oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost your splendor. Oh, yeah, darling. What is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? Yeah. Mortals have dreams of life's endless schemes, but they don't realize that love will sometimes bring Oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost your splendor. What is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? Mortals have dreams of life's endless schemes, but they don't realize that love will sometimes bring it down. Oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost your splendor. Way, yeah, yeah, darling. What is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? Hey, oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why can't see you, dark moon. Oh, way up high up in the sky. Ni vinaka turaga kei na marama, dina ga ni sa mai yali ena noda vuravura levu qo na turaga dau lagasere rogorogo vinaka qo mai na yasayasa vaka-Ra, Denny Costello, ena sere Dark Moon. Sa vo e 9 na miniti me 5 na kaloko, namaka ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli qo, da na qai rogoca vata tale na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi yani ena sere. Life is fun with Twisties. Twisties. 'Cause every Twistie is different, yeah. Different, yeah. Life is fun with Twisties. Great taste in every bite. So much fun being with your friends. With Twisties, everybody wants to share. Twisties. Life is fun. Life is fun. It's fun with Twisties. Gadreva beka mo tauri ilavo vakadinau, qai sega na vanua o gole kina, se lailai beka na vanua o rawa ni sikova ena vuku ni nomu vukei? Tabana vou ni Credit Corporation e Labasa sa tiko ena Damodar City. Vukei ena vuku ni nomu bisinisi, motoka se cava ga, keitou sa tu vakarau. Sikova na neitou tabana vou ena Damodar City e Labasa, se email ena talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures. Super special, super deals kei na super saving. Mai vei RB Patel. Ena macawa qo. Sanitarium Weet-Bix, 375 na karamu, va na dola 75. Maggi noodles, chicken flavor, lima na pack, 3 na dola 35. Kraft single cheese, original 12, 7 na dola 95. Rogoca tale. Sanitarium Weet-Bix, 375 na karamu, 4 na dola 75. Maggi noodles, chicken flavor, lima na pack, 3 na dola 35. Kraft single cheese, original 12, 7 na dola 95. RB Patel. Great savers. Awesome deals. Super shopping. RB Patel. We make it easy for you. Vinaka, tomani ka vakuri nomuni nanumi ena sere. Ena yakavi nikua na vakabula tu yani vei Dali Tuicama Viliame Colovinamata, Vasiti Drekunu, bula Vunivawa mai Labasa, me qai nanumi tiko mai o Komai, Solomone Kete, Kete Ravu, o Tema vata kei Eleanor kei Vasiti. Bula vinaka Toroca Sensi, bula vinaka Mike qo ga e Niusiladi, Vitinia Lakai, ni bula vinaka tau qo ga e Matagi mai Qamea. Bula vinaka tale ga Tinai Maciu Naiubi, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai tavalequ, ena yakavi edai, Amai Tomu kei Omi. Bula vinaka mai Keli qo ga e Inkerman Mill mai Queensland mai Australia. Akesa Marama, bula vinaka tai, vakarorogo tu ga yani qo e Tamavua, Koro. Au na vakabula tale tu ga yani vei Kelera Tarika, Lalaji mai Beqa, vinaka vakalevu na sema tiko mai kina ena yakavi nikua, Samu Vilivio Kelera kei Mila. Au tale ga kina vei Bulou, Vakalagi Suva Point, kerea me qai nanumi tiko ena sere ka tarava o Freddy, Naiori, Torika, Vakalagi o Kini Marawa. Ke veinanumi tiko ga yani qori o nodratou na vakanuinui vinaka ni na daumaka tu na qaravi ni itavi. Bula vinaka Mere Buna, mai na Vuci Road, mai Nausori, sa vakabula tu yani na Magumagua Koro, Vatudavuto, Saioni, Wavunanichu, kei Nacaribogi. Bula vinaka Amalaini Mate, Matai Nabou, vuli oti ni Namara District School, 70s. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi edai. Qo tale ga sa iotioti ni sere vei keda ena yakavi nikua, ni bera ni da yacova tiko yani na aua ni 5 na kaloko ena Rogo i Rogo vata kei na tuvasere ena Digidigi Domoni. Vinaka vakalevu na sere tiko mai, vosota kevaka au warai ni wilika na yacamu. Na sere qo eda sa na vakaivotavota kece kina ena yakavi nikua. Qai namaka tale ena macawa ka tu mai, mai na veimama na 4 kei na 5 ena yakavi ni siga Moniti. Vinaka, kalougata, ni sa moce. Ni moce.